Мӕздӕджы районы фӕзындзӕн Гуырдзыбеты Блашкайы музей. Дыгуронау чи фыста, уыцы фыццаг поэт ӕмӕ дыгурон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Гуырдзыбеты Блашкайы хӕдзар цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ суыдзӕн музей. Цӕгатирыстойнаг регионалон ӕхсӕнадон организаци Русь-ы сӕрдар Владимир Писаренко куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хӕдзар ӕлхӕд ӕрцыд Новосетинское хъӕуы бынӕттон администрацийы руаджы ӕмӕ ныр ис йӕ бӕрны. Уый у Мӕздӕггаг станицӕйы ма нудӕсӕм ӕнусӕй цы хӕдзӕрттӕ баззад, уыдонӕй иу лӕууы хъӕуы бӕстастӕу Октябрьскӕй уынджы. Поэт цы хӕдзары райгуырд ӕмӕ схъомыл, уымӕ базилдзысты цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕлгӕты. Фӕлладуадзӕн парк дӕр срӕсугъд кӕндзысты ӕмӕ дзы уыдзӕн историон фӕз цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй ацы хӕдзар балхӕдта администраци. Ныры онг уыд кӕйдӕр къухтӕ ӕмӕ уыд ӕнӕзылд. Ныртӕккӕ гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕнынц, цӕмӕй хӕдзар суа культурон исбонады объект. Уый фӕстӕ та райдайдзӕн егъау реконструкци, фӕнысан кодта Владимир Писаренко. Поэт Гуырдзыбеты Блашкайы уацмыстӕй бирӕтӕ сӕфт ӕрцыдысты репресситы ӕзты. Баззадысты ма дзы, йӕ удӕгасӕй мыхуыры чи рацыд, уыдон. Уыдысты дыууын поэтикон уацмысӕй фылдӕр. Гуырдзыбеты Блашкайӕн уыд цыбыр, фӕлӕ ирд цард. Блашка фӕмард Японы хӕсты 37 аздзыдӕй.